Niyan na lamang mangatilihan kaya ring dakal a tau, at ding ari, e la mengapabulad king arapan na, uling akit da ing kapilan man e pa mipawag a karela. At tangalan da at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilan man. Ninung makapaniwala king dimdam mi? At ninung mekakit kaniti antimong metung a pangalantad ning upaya na ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na. Kalupa ning metung a yamut king gabun a menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan inyang ikit mi ya. Ala yang sintingan a makayayus pansin karing mata mi. Metung yang bage waring kasaman at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane na king kasakitan. Metung yang lalaking kabud akit da ring tau, tatakpan da la ring karelang lupa. Meumis ya, at itamu, linawe tayang taung alang kuenta. Makanyan man, kekata la ring kasakitan a pigdusan na, kekata la ring lungkut a kirgahan na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan. Bitbatan ne ning Dios king dakal a kasakitan. King kamatutuanan, metandus ya, pauli ra ding kalapastanganan tamu. Melunu ya, pauli ra ding kasalanan tamu. Ing parusang digpa kaya, migdalang kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring late at sugat a tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan, melili tamu kalupa da ring tupa. Ing balang metung, tinuntun ya king sarili nang dalan. At ing Ginu, pepakarga na la kaya ring kasalanan tamu, itamu ngan. Pigmabagsikan de, pibatan nang mitmung kapakumbaban, e ne bitasang biklat ing asbuk na. Mengari king metung a korderung darala da king pipatayan. Mengari king tupang e bubulad king arapan da ring manurud king lana na. At e ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan at agpang king batas, dekapan de. Ninung bisang mamilatan para king pisasabian na? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie, pauli da ring pamikasala ning kakung balen, timpalasanan de layun pete. Dininan deng kitkutan na busal da ring mangarok, metung a pantiun kambe ning mabandi. Bista man ala yang depatan a marok at alang meramdam nanumang kapaglinlangan king asbuk na. Ing Ginu, ketula nang mabingbing yang at dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie na, metung yang sakripisyung kapamayaran. Uli nita, akit na la ring palipi na lambayan ing bie na. At king kapamilatan na, matupad ing kaburian ning Ginu. Kalabas ning kaplas ning kaladua na, akit na ing sala ning bie at mipaldan ya. Ketang ya balu na, e masayang kasakitan na. King kapamilatan ning kasakitan na, ing kakung talasuyu, apabanalan na la ring dakal. Ngening akua na la king sarili na ring karelang pamikasala. Uli nita, pagkalaman kaming metung a dake na, kambe ra ding dakal at e mabilang-bilang ing tanggapan nang dake king banding mesamsam a pirake-rakayan da ring mayupaya. Pauli ning pamidaun na king sarili nang bie, at pauli ning birian nang mibilang ya karing makasalanan. Kanitang kasalukuyan nang akua ning kasalanan da ring dakal, at ala yang tuknang manalangin king mipatawaran la sana ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasyag tamu, uling kang Jesus a Anak ning Dios, atin tamung metung a maulang matas a pari, a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung yan, e ya metung, e ya biasang makisanmetung a panamdam tungkul karing kaynan tamu. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralanan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe kapanaligan, sukat tamung lumapit king trono ning grasya, a nung nu tamu tanggap pakalulu at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu king penandit a kailangan tamu ing saup. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu, ngana nang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis. King arapan nitang makikayupayan, makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pamaylasa ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. I Jesus kambe ring keyang alagad, delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin ating metung a hardin, at ya ampon ding keyang alagad linub la karin. Ngeni i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita. Uling maralas i Jesus at ding alagad na, mititipun la karin. Inya i Judas, Tiki ne ing metung a tapuk a sundalus, at ing bante a tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo. Minta la karin magdalang sulu at sulugi ampong sandata. I Jesus, anti ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, "Ninung panintunan yu?" Mekibat la, "Jesus ning Nazaret!" I Jesus ngana karela, "Aku iya." Ngeni i Judas a menganyaya kaya, atyu karin kayabe ra. Inyang asabi nang Jesus karela, "Aku ya," mengapaurung la, at mengaragsa la king gabun. Inya nganang pepasibayung kinutang karela, "Ninung panintunan yu?" Ngara kaya, "Jesus ning Nazaret!" Mekibat ya i Jesus, "Sinabi ku na kekayung king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu la king lakad da reni." Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, "Kareting binie mu kaku, ala kung binating metung man." I Simon Pedro kanita, anti ning atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipan ning matas a pari, at apingas ne balugbug a wanan. Ngeni ing lagyu ning alipan Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, "Subli me ing espada king kaluban na. E ke wari inuman ing kalis a ipainum nang Ibpa ku kanaku?" Ing tapuk ding sundalus at ing tribuno at ding bante Judio, dekap de i Jesus at kinapus de. Dela reng mumuna kang Anas, a katuangan nang lalaking Caiaphas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni i Caiaphas, ya itang minusuk karing Judio king karampatan king ing metung a katau mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro, tikyan ne i Jesus, at anti mu rin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita, kakilala ne ning matas a pari. Inya kayabe neng linub Jesus king patio ning palasyo ning matas a pari. Dapot i Pedro, melakwan ya lual king lele ning pasbul. Inya itang alagad a kakilala ning matas a pari, migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul, ngana kang Pedro, "E ka mu metung mu naman karing alagad ning taung ite?" Mekibat ya, "Ali ku." Ngeni, ding alipan at ding bante, pepatau lang dapug, at karin la megsalab uling marimla ing panaun. At i Pedro, atyu naman karin, kayabe reng magsalab. Ing matas a pari pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na at tungkul king tuturu na. At i Jesus mekibat ya kaya, "Aku, king piyarapan migsalita ku karing tau. Maralas itang tinuru ku karing sinagogas at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio. King makasilikut, e ku minyabi nanuman. Bakit kukutnan mu ku? Kutnanan mu la retang mekaramdam king tuturu ku. Deti, balu ra ing sinabi ku." Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpaling ne, at nganang sinabi, "Makanyan kang makibat king matas a pari?" Mekibat ya i Jesus kaya, "Nu manyabi kung marok, patunayan mu ing dewa ka na. Dapot nung makatud, bakit timpaling mu ku?" I Anas, pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caiafas a matas a pari. I Simon Pedro, atyu karin makatalakad at magsalap. Atin kinutang kaya, "Ika, metung ka naman karing alagad na?" Ya, pepayalya na at ngana, "Ali ku." Ing metung karing alipan ning matas a pari, at kamag-anak na nitang piningas na balugbug Pedro, ngana namang sinalabat, "E ra ka wari ikit kayabe na king hardin?" Pasibayu, i Pedro, pepayalya na iti. At kanita mu rin, tinulauk ya ing manuk. Ibat king bale nang Caiafas, inatad da ne man i Jesus king Pretorio. Abak a maranun kanita. Detang minatad kaya, e la linub king Pretorio, pota midungisan la, at e la makapangan king Paskua. Inya linwa la no ping Pilato at ngana karela, "Nanung dadalum yu laban king taung ini?" Mekibat la kaya, ngara, "Nung e ya taung marok yan, e mi ne sa dela keka." I Pilato, sinabi na pin karela, "Kuanan ye ing dili yu, at atulan ye agpang king kekong batas." Ding Judio kanita, ngara kaya, "E makapaintulut kekami ing papate mi ya ing ninuman." Mepalyari iti ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato uli nita, pepasibayu yang linub king Pretorio, at pepayaus ne i Jesus, at kitang na kaya. "Ika pin ing ari da ring Judio?" Mekibat ya i Jesus, "Sasabian mu iti king sarili mu, o sinabi ring aliwa keka inggil kanaku?" Mekibat ya i Pilato, "Inta Judio ku? Ding kekang sariling kabalen at deng pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu waring depatan mu?" I Jesus ngana, "Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemingwa ra ku sana, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti." I Pilato kanita sinabi na, "E kasi ari ka pin?" Mekibat ya i Jesus, "Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku." I Pilato ngana kaya, "Nanu ta ing katutuan?" At inyang asabi na iti, linwa la nong pepasibayu ring Judio, at ngana karela, "Ala kung ikit a pamikasala kaya. Dapot atin kayung kaugalian a ibulus ke ing metung a presu king aldo ning Paskua. Buri yu ngening ibulus ke ing ari da ring Judio?" Kanita, ila ngan kinulyo lang masikan, ngara, "Aliwa ing taung iti! Nune i Barabas! Ngeni, i Barabas metung yang tulisan. Kanita i Pilato, pepalako ne karin i Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus, miliko lang metung a koronang suksuk. Pinutung de king buntuk na, at pepasuluran deng barung makaba a kule morado. Pesilapit la kaya at ngara, "Bapu, ari la ding Judio!" At penampaling de. I Pilato, pasibayu yang linwal at sinabi na karing Judio, "Lawen yu, iluwal ke kekayu, ba yung abalu king aku, e ku manakit nanumang pamakisala kaya." Inyang linwal ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, at makasulud barung makaba a kule morado, nganang minyabing Pilato karela, "Oyni, lawen ye ing tau!" Panakit da kaya ring pamuntuk a pari at ding guardia, ngarang kinulyo, "Ipaku ya king krus! Ipaku ya king krus!" Nganang Pilato karela, "Kunan ye ing dili yu at ipaku ye king krus. Uling aku, nanumang pamakasala, ala kung akit kaya." At pekibatan de ring Judio, "Ikami, atin keng metung a batas, agpang king batas a ita, sukat yang mate, uling babansag nang ya ing Anak ning Dios." Ngeni, panamdam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapikakunwan. Linub yang miyuman king pretorio at ngana kang Jesus, "Nukarin ka makabalen?" Dapot i Jesus, ala yang pekibat. I Pilato ngana kaya, "E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka, at atin kung upayang ipapaku ra ka king krus?" Mekibat ya i Jesus, "Tutu pin, atin kang upaya kanaku. Pauli na mu ning miyabie keka iti ibat king babo. King uli na niti, itang menganyaya kanaku, keka atin yang lalung maragul a pakibatan." Ketang dimdam nang ita, i Pilato pigpilitan nang ipabulus ne i Jesus. Dapot ding Judio, kinulyo la, ngara, "Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar, uling ninuman mibabansag king sarili na king ari ya, manyabi yang laban kang Cesar." I Pilato, panamdam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus at likluk ne king luklukan ning piyukuman, king tarima a ausan dang Litostrotos. Dapot king Hebreo ngana wari, Gabata. Ngeni, aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua. Banda na king 6 a oras. At ngana karing Judio, "Oyni, lawen ye ing ari yu." Dapot kilyo ra, "Iligpit me! Iligpit me! Paku me king krus! Nganang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing kekong ari? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Ala keng ari, nune mu i Cesar! Kanita na ne binie karela i Jesus bareng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at tikiran ne. Pupusanan ne ing krus na. Linwal ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbaryo, a king amanung Hebreo ngana wari Golgotha. Karin de pinaku king krus at kayagnan na ring adua pa katau, mingatba la kaya, at i Jesus ya ing makalibutan. I Pilato, ginawa yang metung a rotulo, at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, I Jesus ning Nazaret, ing Ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ding mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus malapit ya king siudad, at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin at king Griego. Ding pamuntuk a pari ding Judio uli nita, ngara kang Pilato, E mu susulat ing Ari ring Judio, nune sasabian ning taung ini king ari re kanu ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua ra ing imala na at gewa rang apat a tumpuk. Tungga-tunggalan lang dake ring apat a sundalus. Dapot itang tunika na, ala yang urya, nune une yang inabal manibat babo angga lalam. Inya ngarang misabi-sabi, E taya gigisyan, nune pipangalman taya, ba tang akit nung kaninu ya miyabie. Ban matupad itang kasulatan a sasabing, Pirake-rakayan da ing imalan ku, at ing gani ku pipaningalman da. Ita pin ing depatan da ring sundalus. King lele ning krus, atilu pakatalakad i ima na, at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampo i Mariang tubu Magdala. Inyang i Jesus ikit ne i ima na at ing alagad a pakamalan na, makatalakad la karin, ngana kang ima na, Babai, oyan ing anak mu. At king keyang alagad ngana, Oyan ing ima mu. Manibat king oras a ita, inampunan ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na niti, i Jesus, ngening balu na king ding sablang bage meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana, Mau ku. Ngeni, atin metung a tabung mipnung alak a maslam karin. Sinoso re kaniti ing metung a esponghang inasta king kapirasung dutung a hisopo, at tinutuk de king asbuk na. Inyang i Jesus, asimsim na itang alak a maslam, ngana, "Metupad na!" At diku ne ing buntuk na, dinawu ne ing keyang espiritu. Siklaud at migunam king mapilan a penandit. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta, at ban ding bangke e la manatili karing krus king Sabat, anti ning ing aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo, inawa da kang Pilato ing pamalbalan do puad, ban alako ra no karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal do puad. Itang mumuna at itang kaduang mipakung kayagnan na. Dapot inyang miras la kang Jesus at ikit da king mete ne, e ra ne bilbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne ketalindikingan king metung a tandus, at kanita mu rin linwal ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti, babie yang patutu, at ing patutu na katutuan. At ya balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat la, ban ing kasulatan matupad ya. Ni metung man karing butul na alang mapakli. At pasibayu, ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo, agyang makalihim mu, uli ning takut na karing Judio, inawad na kang Pilato king idayunan ne ing bangke nang Jesus. At i Pilato pepaintulut na. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna, minta kaya misan a bengi. Magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang anggang 100 a libra. Kinua re pin ing katawan nang Jesus, at binidbiran de king telang lienso, kambe ning mira at aksibal, agpang king piugalian dang pamangutkut ding Judio. Ngeni, ketang lugal a nung nu ya mipaku king krus, ating hardin. At king hardin a ita, ating bayung kutkutan, a nung nu ala pang mikutkut ninuman. Pauli ning aldo rang pamagsadya king fiesta ring Judio, at uling malapit ya king kutkutan, karin de binili i Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Father Meg, Father Mac, at kekayu ngan pu, mayap a gatpanapun pu kekongan. I think this is the best day to greet one another good afternoon. For today is Good Friday. Paki-greet tala pu ring kasiping tamung good afternoon. Kaba pung pigugunaman ke iting madramang ebanghelyu, aganaka ke pu iting istorya a binasa ku mapilang banua na ing milabas. It was a story of a reporter who interviewed this unique but beautiful story of a mother and a child in one remote area in the world. Metung a ima ampo ning kayang anak makatuknang king metung a liblib a lugar. Makaaliwa ya ing istorya, uling itang anak, penganak deng paralisadu. E makagalo, e makakimut, he was paralyzed. Ing ima, uling agad yang mebalu, iya na mung dili king bie. Iya na mu rin kabud ing mamantabe king anak na, magumpisan yang malati ya at angga na king tumua ya ing anak na. She became the sole caregiver of her paralyzed child. At uling ila mu pung aduang miima king bie, ing gagawan na ning ima, nukarin ya man munta, buat ne at pusanan ing paralisadu nang anak. Pibuat-buat, pibekut-bekut, she carried her son anywhere she goes because her son cannot do it alone. Magtinda ya, kayabe ne. Mako ya, tuki ne. Pibuat-buat, pibekut-bekut, she carried her son on her back. Anyang malati ya pa iting anak, it was an easy job. Dapot iting anak, metua ne at meragul, he became heavy. Not only that, the mother aged too. Metua ya naman. But despite this condition, she continued to bear and to carry her son. Anya pu itang reporter ketang kwentu, mengutang ya king ima, ngana, "Ima, maragul ne pu ing anak yu, at pipusan-pusan ye pa mu rin. Ikwa yu na pung mekuba, meukus. Dapot iti gagawan yu pa mu rin. E kayu magkasakit? E kayu kababayatnan king anak yu? Isn't your son heavy?" Ngana pung kinutang nitang reporter. Mipatiman ya itang ima. She smiled and told the reporter, "My son is not heavy, nor is he a burden. He is not heavy because he is my son." Kapilan man e meging mabayat ing anak ku. Bakit? Uling anak ke. Because he is my son. Beautiful. Makanyan naman pu talaga ing karanasan itamung tune lulugud, ne pu. Agyang mabayat, apibatan taya pauli ning lugud. Agyang mapagal, asusundu taya pauli ning lugud. Agyang masakit, asasadsad taya, pauli ning lugud. Real and genuine love, after all, shines radiantly, not only during comfortable and happy moments, but more so during difficult times. Ali ne man mabayat, ngana ning Ima, uling anak ke. Sa mga taong tunay na umiibig, pwedeng mapagod, pero bawal ang sumuko. Dear friends, sisters, and brothers, this afternoon, we commemorate the Good Friday of the Lord's Passion. Iti pu ing mismung aldo at oras king Biblia nung nukarin ing Ginu migkasakit ya. Memusan yang krus, mipaku ya, mitda ya, inawa. And for more than 2,000 plus years, we remember, we celebrate, and we believe in the truth that when our Lord Jesus Christ died on that Good Friday, He died as a victim for the sake of our redemption. Mete ya ing Ginung Jesucristo king dutung ning krus ban miatbus ing yatu. And the cross for all of us will always be an icon of God's enduring love. Manyadsad a lugud. Papakit ning krus, king agyang itamu man, agyu tamu palang lugud, kalupa ning Ginu. Wari pu napun, iti ing kayang panagkat, iti ing kayang yutus, mikakalugud kayu, antimo nung makananu da kong liguran. Nya pin pu potang i Jesus, agkatan na katamung tuki keya, at ibuat la ring sarili tamung krus, metung mu pu ing buri nang gawan tamu. He is simply asking us to love just like how He loved. Lugud, kalupa nung makananu yang lugud. And if this love means we have to suffer, we need to endure this suffering for the sake of the one we love. Amen. Lugud yang mapibabat agyang mabayat na. Lugud yang susundu pa murin agyang mapagal na. Lugud yang manyadsad angga king katataulian. Aisip ku mu pu nung itang reporter king kuwentu, atyu ya anyang panaun ning Ginung Jesus. Metung ya pu karetang magsalita. He would have asked of the same thing. Ginu, e ka sasawa, e ka mababayatnan, e ka magkasakit, e ka mapapagal? At balu ta na siguru ing pakibat na. Ali. Never. Uling kaluguran ku la rin. This is true for our families, right? Especially for parents. This is true for all those who perspire and persevere in life for the sake of their goals and dreams. This is true for all those who offer their lives for the faith and for the mission. E naman pu aldo-aldo masalese, at e naman pane okay ing sabla. Dakal a datang panaun, marap tamu karing problema, kapagsubukan, kasakitan, agyang man ing kamatayan. Pero pu, oining kutang. The question is this: Obat agyu tamung misasadsad anggang ngeni? Why can we endure all of this? I believe the answer is very, very clear. Pauli na pu ning lugud. All because of love. And this is the glory and the triumph of the cross. Nya pin tatas at tatangalan taya ing krus. This is the cross that we raise. For it means it is the God's saving love that we all accept. Atyu tamu pu ngeni pakatipun kaniting Biyernes Santo. E uling ing krus, metung yang itsura at lupa ning kabiguan. Pero atyu tamu keti, uling balu tamu king pusu tamu, ing krus, nung nu ya mipaku ing Kristo, iti pane neng itsura at lupa ning kaligtasan. Iti ing pun a nung nukarin magus ing pamanyubling mie, ing bie alang angga a makapangaku para kekatamu ngan. May you, we all have a very meaningful Good Friday. Amen. Talakad ing sabla para karing panalangin ning bale ning Dios. Para king Santa Iglesia. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a lubus mayupaya, ingatan na katamu ampon pisan metungan, ba tayang samban king kapayapan ampon karatunan. Siklaud at tahimik a manalangin. Talakad. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu. Saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king Santo Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa i Francisco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memiligaya, pagkaluban neng mayap a kabulasan ampon sikanan, manibala king banal a kapulungan. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan. King lugud mu antabayanan ming banal a Papa, a pinili mu para kekami, lalam ning pamamuntukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang galame ning Santa Iglesia. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king obispo tamu, i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, para karing sablang makatagulali king kasuyuan king Dios king banal a kapulungan. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ne ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at saupan me ing metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mitmung katapatan ing obra na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang makasadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios king pakalulu na gawan nong biasang manatba king lugud na, at patawaran ing kasalanan da king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait ampon pagkamalaman bie kang Jesucristong Ginu tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman meng bayung anib king banal mung kapulungan, pasulungan mu ing kasalpantayanan at beluan da ding sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabie ning binyag, at gawan mu lang galame ning pamilyang pinili mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sana ing Ginung Dios. Tipunan na la ampon pamisan king metung mung banal a kapulungan ding sablang tapat magtulap king katutuan. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisan metung mu. Malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung binyag. Gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king balayan a Judio. Manalangin tamu para karing Judio, ban ing Dios a Ginu tamu, aslagan no ring pusu tamu. Kanita kilala re i Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau mikabus la, layun abalu reng katutuan, malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel mikabus ya. Ampon mianib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sanang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, Pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu. King pamagdulap da king katutuan, atuklasan de sana ing dalan painturu keka, a bukud mung tune Dios at kang Jesucristong tinubud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya king Dios. Mananu na sanang apatamulan de ing miglalang da. Mengabus king kapamilatan ning waga dang pilubluban ampon pamibiebie. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu king ing sablang makapadurut kekami keti king yatu, ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau, king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus da ing ika mimigit ka karelang sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Para karing sablang manungkulan king balen. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampon bansa. Ingatan no sana ning Dios ding pusu ampon kaisipan da, ban ding sablang karelang kasuyuan mabiebie la king tune kapayapan ampon katimawan. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalanupaya karing bansa ampon balen, ban keta ding sablang tau nukarin man kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamangabiayan at ing kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Para karing ating makapasubaling pamangailangan. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sanang ing Dios a lubus mayupaya, pakayapan no ding salunan, ilisya no king sablang panganib ding maglakbe, itimawa no ding mialiwang katuliran, pagkalam nong kaligtasan ding maghinalu, at itabi na king yatu ing kapanganyayan da nu ampon sakit. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal, at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka, king nanu pa mang kaligaligan, ban kamtan da ing tulang bubunga na ning pamananggap kasaupan keka king pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Gampanan taya ngeni ing kaduang dake ning kekatamung kapagmasusyan, ing pamamuge king krus. Iti ing dutung ning krus, anunu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabus ya ing yatu. Siklaud tamu pu. Iti ing dutung ning krus, anunu ya mipaku ing mengabus king yatu. Samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabus ya ing yatu. Iti ing dutung ning krus, anunu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Kalupa na pu ning gagawan tamu karing milabasan a banua, ing sikakataung pamamuge king krus, maganap ya kaybat na ning liturhiya at bayu ing prosesyun. Miras tana ngeni king taluktuk ning pamigunam king pamaylasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo. Atyu ya busal tamu bilang magdusang alipan ning Dios, mipanganyaya, pituya-tuya ra, tikusan da, pepasakitan at binitin dang pete antimong metung a kriminal king krus. Atyu tamu lalam ning krus kambe nang Maria, Juan, at ding mapilan mu karing tapat nang talatuki. E tamu pagmalunan ing pangasambut, nune para king kekatamu, para kekatamung sasalpantaya, iti matibe waga ning pamagwagi nang Kristo laban king kasalanan at kamatayan. King krus ya ing tagumpe, iti ya naman ing masalang waga ning lugud na ning Dios kekatamu. Ala nang migit pang lugud kesa king idaun na ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Inya ngeni siklaud tamu at king mapilan a penandit ning katahimikan, pugayan tayang agnan-agnan ing pipakuan nang Jesus ing dutung ning krus. banua, inantabayanan da ka king ilang, pepakanan da kang mana a ibat banua. Dela ra ka king gabun ning sawa-sawang kabiayan. Dapot dela me ing kekaming apus king metung a krus. Talakad ing sabla. Ngeni manalangin tamung mitmung tiwala ampon kapanaligan king Ibpa, king amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang na king mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Siklaud ing malda. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Para king organisadung pamakinaban, tukyan la ring kekatamung greeters and collectors nung nukarin tamu pu maglinya. By the hand ya pa rin pu ing kekatamung pamakinabang at ala nang sasabing amen. Salamat pu. Et secundum multitudinem misericordiarum tuarum, dele iniquitatem meam. Amplius lava me ab iniquitate mea. Et a peccata mea Quoniam iniquitatem meam ego cognosco, et peccatum meum contra me est semper. Tibi soli peccavi et malum feci, ut iustificeris in sermonibus tuis et vincas Ecce enim iniquitatibus conceptus sum, et in peccato Cepit me mater mea. Ecce enim veritatem dixisti. Incerta et occulta sapientia tua manifestasti. Asperget mihi opor et mundator. Lavabis me et super nivem dealbabor. Bonum acceptavi sacrificium, iustitiae oblationes. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkaluban mu kaming panibayung bie king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampon pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamakirake mi kaniting banal a misteryo, layun parating apatunayan iti king pamibiebie mi antimong tune ampon tapat a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iduku yu la ring buntuk yu para king bendisyun ning Dios. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ngening pigmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipa sanang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyatdanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie, pamatulan meng parati ing kapulungan mu, at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiknangan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaybat na pung milual ring kekatamung pari, salisi ya ing sikakataung pamamuge king krus, kalupa na pu nandin king pamakinabang, antabayanan da katamu pu ring kekatamung greeters and collectors para pu king organisadung pamamuge king krus. Salamat pu. biasa arapat ku. Pekamasanting kang diling, punu basa tenam ku. Dapot mapait la ding meging bunga mu. Nyang maukuas la ming pepainum mu kanaku. Atindus me pa ining katalindikingan ku. King uli mu perusan ku la ding memihag keka, at ding karelang pangane. Dapot ika pepagpa me kanaku ing parusa mu. Alipan ka dapot imara ka, linumud ku la king dayat malat ding memihag keka. Dapot binie mu ku, binie mu ku karing matas a bali. pamaglakbe mu, king kapamilatan ning asias a bigat, dapot ika dela mu ku kang Pilato. Pepakan da kang mana king ilag, dapot ika timpaling mu ku at pepalasan. Dininan da kang aswadan umibat king batu, dapot ika pepainum mu kung aslang leukan atdu. Para keka pinalu ku la ding ari ning Kanaan, dapot ika pinalu mu ku king metung a timbul. Keka binie ke ing sentro ning ari, dapot ika pitunganan mu kung koronang suksuk.